Tingara nangga aiga Insin bagum mahau shana matanta Khang hau na hau banongda Nungshi nong lik chot le thamoy anigum Kanagi su tada kanagi shu uda Nangaigi oiba mangla namada Lublure thawai Aina kamjin mangamda Laikhare nungshi bapumba nangi nakta Inkharo thamoy Ramsu tahatahano Leitaro pugning Pamu balayri mangda Minok amana magi Aigi thamoy sa sumki Kabalam henbi Mana thamoy sa huki